Hasil kualifikasi MotoGP Thailand 2019, Quartararo start pertama, Marquez terjatuh lagi. Dikutip dari bolasport.com, pembalap Petronas Yamaha SRT Fabio Quartararo akan start pertama pada balapan MotoGP Thailand 2019 seusai menjadi yang tercepat pada sesi kualifikasi Sabtu 5 Oktober 2019. Fabio Quartararo kembali mengamankan pole position keempatnya pada musim ini, usai meraih waktu putaran tercepatnya, yakni 1 menit 29,719 detik dalam kualifikasi MotoGP Thailand 2019, yang digelar di sirkuit internasional Buriram. Di urutan kedua ada Maverick Viñales, Monster Energi Yamaha, yang mampu memperbaiki catatan waktunya dengan hanya terpaut 0,1 detik dari Quartararo. Marc Marquez Repsol Honda melengkapi baris start terdepan. Dia harus puas di posisi 3 setelah kalah cepat dari Quartararo dan Viñales setelah dia juga mengalami crash di tikungan 5 saat detik-detik akhir sesi kualifikasi. Jalannya sesi kualifikasi MotoGP Thailand 2019. Jorge Lorenzo Repsol Honda menjadi pembalap pertama yang keluar dari paddock untuk mencatatkan waktu putarannya pada sesi kualifikasi 1 atau Q1 MotoGP Thailand 2019. Sesi Q2 genap berjalan 5 menit. Pol Espargaro Red Bull KTM langsung memanaskan persaingan dengan menduduki posisi teratas sebagai pembalap tercepat dengan membukukan waktu putarannya 1 menit 31,416 detik. Tak berselang lama, Jorge Lorenzo dan Francisco Bagnaia Pramac Racing silih berganti menempati posisi teratas pembalap tercepat. Namun, Pol Espargaro berhasil mempertajam catatan waktunya dan merebut kembali posisinya guna mempertebal peluang untuk lolos ke Q2. Di saat para pembalap mengganti setelan ban motor mereka masing-masing, Cal Crutchlow LCR Honda nampaknya tak mau ketinggalan parade guna meramaikan 2 tempat lolos ke Q2. Hingga sesi Q1 menyisakan 5 menit, Pol Espargaro masih menduduki urutan pertama sebagai pembalap tercepat dengan menorehkan waktu lapnya 1 menit 31,230 detik. Sementara Cal Crutchlow berhasil menempel ketat di urutan kedua dengan selisih 0,1 detik lebih lambat dari pembalap asal Spanyol itu. Namun demikian, Danilo Petrucci Ducati berhasil menggusur posisi Pol Espargaro saat Q1 setelah melakukan tip attack untuk lolos ke Q2. Di sisi lain, Francisco Bagnaia harus mengalami crash saat memacu motornya melewati tikungan 7 sirkuit internasional Buriram. Hingga sesi Q1 berakhir, belum ada yang mampu menggeser posisi Danilo Petrucci sebagai pembalap tercepat untuk lolos ke Q2 ditemani oleh Pol Espargaro. Marc Marquez langsung menempati posisi teratas sebagai pembalap tercepat saat sesi Q2 berjalan 5 menit. Dengan membukukan waktu lapnya yakni 1 menit 30,332 detik. Tak berselang lama kemudian Maverick Viñales Monster Energi Yamaha berhasil menggusur posisi Marquez sebagai pembalap tercepat pada sesi Q2. Kedua pembalap tersebut silih berganti menempati posisi teratas sebelum akhirnya Fabio Quartararo Petronas Yamaha SRT mampu menjadi pembeda dengan mencatatkan waktu putarannya 1 menit 29,920 detik. Rider asal Prancis tersebut bahkan juga berhasil mematahkan rekor Marc Marquez sebagai pembalap yang mampu menorehkan waktu tercepat di sirkuit Buriram musim lalu. Sesi Q2 menyisakan waktu 5 menit. Quartararo masih nyaman berada di posisi pertama, disusul oleh Marc Marquez dan Viñales yang secara berurutan berada di posisi kedua dan ketiga. Sementara itu, Valentino Rossi masih berjuang untuk memperbaiki posisinya yang masih berkutat di urutan ke-9. Fabio Quartararo berhasil mempertajam catatan waktunya menjadi 1 menit
29,719 detik usai melakukan tip attack. Marc Marquez yang berusaha merebut pole position harus mengalami nasib naas, di mana dia mengalami crash tatkala melewati tikungan 5. Tak berselang lama, Quartararo juga mengalami crash di tikungan 8. Namun itu tak mengubah hasil Q2 MotoGP Thailand 2019, di mana dia berhasil meraih pole position. Berikut hasil lengkap kualifikasi MotoGP Thailand 2019.